Dyw cynnal bywoliaeth fel dramodydd yng Nghymru ddim yn rhwydd. Ond hyn a hyn o waith sy'n ar gael, a dyw'r arian ddim yn ffantastig chwaith. Ond o leiaf wy'n gwybod allai sgwennu be bynnag wy moyn heb ymyraeth. A mae mywyd i yn eitha saff. Ond nid felly mae hi yn bobman. Flwyddyn yn ôl, es i i'r Affrig, i Zimbabwe. Gwlad sydd wedi profi i siar o helyntion dros y blynyddoedd diwethaf. Ges i'n wahodd yno i fod yn rhan o ŵyl gelfyddydol un twasa. Cyfle i weld hen ffrindiau. Cyfle hefyd fel dramodydd i hel syniadau am ddrama falle. Am wlad ac am bobl sy'n byw ar fin y gyllell.